A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yesu gorngv, Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Zorqv yie mbuox yietc zungv mienh muoz-doic yiem norm-norm dorngx orqc, zorqv yie mbuox mbuo yiem zuangx Iu-Mienh jiu-baang, aengx caux ndau wuov yietc zungv mienh muoz-doic yiem caux norm guoqv oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc orqc, leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic. Yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, yie Jiem En Saeng orqc, aengx nzuonx daaih caux mbuo yiem naaiv jiu tong. Yietc norm leiz-baaix jiex mingh, hnamv daaih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Liuz nor mv caamx nyei jauv baengc yaac se saa deix, mv baac tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv yaac sienx gorngv Tin-Hungh ganh oix ziux goux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Mv bun yietc dauh buangh zuqc naaiv kang baengc fai naaiv COVID baengc hoic zuqc mbuo yietc zungv orqc. Liuz nor tov Tin-Hungh caux mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh jiu-baang fai zuangx sienx Ziouv nyei mienh fai mv gaengh sienx yaac fih hnangv nyei, yaac tov Tin-Hungh beu jienv meih mbuo orqc, yietc zungv mv dungx buangh zuqc naaiv kang sic. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv orqc mbuo yietc zungv Iu-Mienh jiu-baang gunv yaac haaix norm deic-bung oc. Yaac laengz zingh Tin-Hungh orqc bun meih mbuo maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei jauv. Yaac laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, gorx-youz dorh nziex mbuo lomh nzoih guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Liuz naaiv laengz zingh meih mbuo yietc zungv caux jienv gorngv waac fai jiu tong yiem naaiv dienx taaih orqc. Gunv maaih haaix nyungc dongh oix tengx fai oix mbuox yaac a'hneiv nyei oc. Tov jiu tong yaac tengx jienv ndau wuov mbuo Iu-Mienh tengx jienv laanh tengx laanh orqc, haih bun mbuo Iu-Mienh nyei ndau wuov dienx taaih longc jienv mingh. Liuz haih bun Ziouv nyei kuv fienx duqv taan gormx lungh ndiev orqc, bun mouz laanh mienh duqv maaih qangx hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei zien leiz orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, dorh jienv naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo aengx nzuonx daaih. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux ndau wuov Gong-Zoh sou orqc. Liuz nor mbuo gorngv taux dongh Baulo yiem wuic doic nyei ziangh hoc, Baulo zuqc zorqv jienv nyei ziangh hoc yiem zuangx mienh mbu'ndongx, ninh duqv zoux zorng-zengx fai zoux zingh ginx gorngv taux weic haaix diuc ninh zuqc zorqv, weic zuqc ninh maaih sienx fim nyei jauv. Liuz naaiv yiem wuov ninh gorngv nyei sienx fim weic zuqc ninh maaih sienx gorngv daic mingh aengx haih nangh daaih, maaih fin-mienh maaih mienv nyei jauv, deix jauv zoux bun ndau wuov yiem wuov wuic gu'nyuoz bun nqoi benx i guanh. Se gorngv taux Faa^li^si Mienh wuov guanh aengx caux Saa^ndu^si Mienh. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv muonc taux naaiv deix jauv nyei sienx fim. Liuz ih hnoi aengx borqv jienv fih hnangv nyei oix gorngv muonc diqv dien taux yietc norm hoc-dauh gorngv daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv. Weic zuqc naaiv norm hoc-dauh fai ei naaiv norm sienx fim nor, maaih lamh longc fai maaih jaax-zinh, maaih gorn-ndoqv longx haic bun taux mbuo Iu-Mienh fai bun taux mbuo Giduc Mienh orqc. Weic zuqc se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh maiv maaih sienx fim fai maiv sienx taux daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv nor, mbuo sienx nyei jauv za'gengh maiv lamh longc. Hnangv Ging-Sou gorngv hitv dangh mbuo lomh nzoih mangc. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh nor, yie cingx daaih oix borqv jienv Gong-Zoh mv baac daaih taux naaiv oix bun mbuo mangc taux naaiv norm hoc-dauh dongh daic mingh aengx nangh daaih naaic hnangv nor maaih gorn-ndoqv fai maaih jaax-zinh bun taux meih caux yie, taux mbuo sienx nyei jauv fai caux mbuo Giduc Mienh orqc. Liuz naaiv cingx daaih ih hnoi yie oix gorngv nyei hoc-dauh se daic mingh aengx nangh daaih nyei hoc-dauh orqc. Liuz naaiv oix longc deix ndau wuov yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 12 yiemc mingh taux 26 yiemc orqc. Se gorngv mbuo hnamv taux Ko^lin^to naaiv buonv sou nor, Baulo lengc jeiv nyei fiev muonc taux naaiv deix jauv. Lengc jeiv yiem 15 zaang naaiv se fiev daaih porv mengh gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Liuz lengc jeiv gorngv taux kuv fienx nyei gorn-ndoqv, fai lengc jeiv gorngv taux Yesu hnangv haaix nor daic mingh aengx nangh daaih. Naaiv se benx gorn-ndoqv bun taux mbuo Giduc Mienh. Weic naaiv Baulo fin-saeng fai sai-diex fiev naaiv buonv Ko^lin^to se lengc jeiv mingh taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Yaac maiv daan weic naaic deix jiu-baang hnangv, naaiv norm jiu-baang, mv baac bun taux dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh fai ih jaax hnoi mbuo doqc, bun mbuo buatc taux naaiv nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv cingx daaih oix bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou oc, yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 12 yiemc mingh taux 16 oc. Se zien camv nyei yiem naaiv 15 zaang gorngv nzengc, mv baac yie oix doqc 12 mingh taux 26 gaux oc. Liuz naaiv dangh mbuo maaih gorngv mengh. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv zorqv Ging-Sou daaih caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv oc, manc-manc doqc jienv mingh. Mv zuqc huaang oc, mbuo doqc Ging-Sou se manc-manc doqc liuz hnamv jienv mingh, joux jiex joux bun Singx Lingh zoux gong dongh mbuo doqc nyei ziangh hoc oc. Mv zuqc hnamv huaang gorngv doqc taux ziangx fai doqc taux dorng, naaic se longx nyei. Mv baac yie nyei eix leiz se oix bun mbuo doqc nyei ziangh hoc bun Singx Lingh maaih qangx zoux gong liuz nor, mbuo manc doqc yaac maaih qangx duqv hnamv jienv mingh oc. Gorngv taux Ging-Sou weic haaix diuc hnangv naaiv fiev, maaih haaix nyungc eix leiz, liuz nor Tin-Hungh manc-manc tengx mbuo benx yietc nyungc za'eix dongh mbuo doqc Ging-Sou oc. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 12 yiemc oc. Yie mbuo zunh kuv fienx gorngv Giduc daic mingh mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Wuov nyungc, yiem meih mbuo naaic maaih deix fungc haih gorngv mienh daic mingh mv baac maiv haih nangh daaih? Se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh nor, Giduc daic mv baac Tin-Hungh maiv zeiz bun ninh nangh. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh, meih mbuo zunh nyei kuv fienx maiv maaih gorn. Meih mbuo sienx nyei yaac maiv lamh longc. Maiv daan hnangv naaiv hnangv, naaiv bun cing yie mbuo zoux jaav zorng-zengx gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor, weic zuqc yie mbuo gorngv Giduc daic mingh, Tin-Hungh yaac bun ninh nangh daaih. Mv baac se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh daaih nor, Tin-Hungh yaac maiv zeiz bun Giduc nangh daaih. Weic zuqc se gorngv daic mingh nyei mienh maiv haih nangh daaih, Tin-Hungh yaac maiv zeiz bun Giduc nangh daaih. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei se maiv lamh longc. Meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Sienx Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix zungv zuqc mietc nzengc. Se gorngv mbuo sienx Giduc nyei mienh se weic naaiv seix maaih lamh hnamv hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev nyei maanc mienh dongh gauh oix zuqc korv-lienh jiex se mbuo aqv. Mv baac zien sic Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei daauh dauh. Baamh mienh hnangv haaix nor laaix yietc laanh mienh zuqc daic, baamh mienh yaac hnangv wuov nor weic yietc laanh mienh duqv nangh daaih. Maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, mienh yaac hnangv wuov nor weic caux Giduc juangc maengc oix duqv nangh daaih. Mv baac dauh dauh zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih. Giduc zoux nangh daaih nyei daauh dauh nqa'haav Giduc aengx daaih wuov zanc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv yaac oix nangh daaih. Nqa'haav setv mueiz nyei ziangh hoc ziouc taux aqv. Taux wuov zanc Giduc oix hingh nzengc yietc zungv gunv ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei, ziouc zorqv ninh nyei guoqv jiu bun ninh nyei Die, Tin-Hungh. Weic zuqc Giduc oix zuqc gunv taux Tin-Hungh zorqv yietc zungv win-wangv bun yiem Giduc nyei zaux-ndiev. Nqa'haav laai zuqc mietc nyei win-wangv se daic nyei jauv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac za'gengh longx haic, zien leiz yietc liuz maiv goiv yienc, bungx nqoi tengx yie mbuo bieqc hnyouv, bun yie mbuo mengh baeqc taux zien leiz daic nyei jauv aengx nangh daaih nyei jauv. O Ziouv aac, laengz zingh meih oc, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou waac, joux-joux waac za'gengh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Yiem Singx Lingh daaih, dongz yie mbuo nyei hnyouv, dongz yie mbuo lingh wuonh, dongz yie mbuo nyei sienx fim, dongz yie mbuo hnamv nyei jauv, bieqc hnyouv nyei jauv, bun haih mengh baeqc, haih doix jienv Ging-Sou hnamv, bun hnyouv hmuangx nyei hnyouv haih njang daaih, haih nangh daaih. O Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei zien leiz. Naaiv yiemc Ging-Sou tov korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo maaih lamh hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, cingx daaih bun yie mbuo daic mingh nyei mienh maaih lamh hnamv, cingx daaih bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh za'gengh maaih gorn-ndoqv maaih lamh hnamv taux daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi tov Singx Lingh ganh tengx yie taan naaiv buonv Ging-Sou, naaiv yiemc Ging-Sou, aengx caux muangx nyei, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung fai yiem haaix norm jiu-baang, maiv daan sienx fai maiv gaengh sienx, dongh ninh mbuo haiz Ziouv nyei kuv fienx ih hnoi. Ziouv aac, tov meih longc meih nyei zien leiz, meih nyei kuv fienx, meih nyei hatc maaz nyei waac bieqc taux dauh dauh nyei hnyouv, taux ninh mbuo nyei norm, bun ninh mbuo haih mengh baeqc, haih goiv hnyouv, haih sienx Yesu. Sienx liuz nyei mienh haih njiec nzungh ndo, njiec nzungh wuonv yiem zien leiz, yiem Ging-Sou nyei waac, maiv mbungh mbienv taux ninh mbuo nyei sienx fim taux setv mueiz Yesu daaih nyei hnoi. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih ih hnoi yie mbuo hnangv naaiv daux gaux jouh meih tengx yie mbuo oc. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou nyei waac za'gengh mengh yaac zien haic. gorngv taux daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv. Yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix dauh daic mingh liuz aengx haih nangh daaih. Cuotv liuz Yesu dongh daic mingh aengx nangh daaih. Liuz maaih dauh yiem Ging-Sou nyei ziangh hoc se Laa^saa^latv, dongh Yesu tengx ninh aengx nangh daaih wuov zanc nyei ziangh hoc. Mv baac Laa^saa^latv ih jaax hnoi ninh daic mi'aqv, weic zuqc ninh dangh daaih oix zuqc daic. Zeiz nyei aqv. Weic naaiv yiem naaiv baamh gen taux setv mueiz Yesu gorngv, Yesu se benx dauh dauh dongh daic mingh liuz nangh daaih nyei wuov dauh, liuz maiv zuqc daic. Naaiv se dauh dauh dongh Yesu aqv. Weic naaiv taux setv mueiz mbuo sienx Ziouv nyei mienh nangh daaih ziangh jienv. Weic naaiv ih hnoi oix mbuo lomh nzoih mangc taux weic haaix diuc daic mingh aengx nangh daaih longc jienv haic bun taux mbuo. Weic jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux Faa^li^si Mienh taux Saa^ndu^si Mienh sienx nyei jauv. Faa^li^si Mienh sienx naaiv deix jauv, mv baac Saa^ndu^si Mienh se maiv sienx. Weic naaiv daic mingh aengx haih nangh daaih. Se gorngv mbuo sienx nor se longx aqv, mv baac se gorngv mbuo maiv sienx naaic deix jauv nor, mbuo sienx Yesu nyei jauv naaic za'gengh hnangv nor. Ging-Sou gorngv maiv lamh longc. Weic zuqc mbuo nyei gorn-ndoqv se dongh naaiv. Giduc mienh nyei gorn-ndoqv fai kuv fienx se dongh naaiv. Gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, buo hnoi biopv jienv aengx nangh daaih. Naaiv se mbuo nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih mangc yiem naaiv yiemc Ging-Sou ei jienv naaiv da'yietv Ko^lin^to 15 zaang naaiv, gorngv taux daic mingh aengx hnangv nor nangh daaih nyei jauv. Da'yietv mbuo gorngv taux nyei se Tin-Hungh bun Giduc daic mingh aengx nangh daaih nyei dauh dauh. Yiem 20 yiemc wuov gorngv, zien nyei se Yesu fai Giduc naaiv daic mingh mi'aqv, liuz ninh aengx nangh daaih. Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Ninh za'gengh benx dauh dauh dongh nangh daaih weic bun mbuo sienx nyei mienh aengx haih nangh caux jienv ninh. Naaiv se zien sic. Ging-Sou gorngv, mv baac zien sic Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei dauh dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih caux yie dongh mbuo sienx Yesu taux Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo daic mingh liuz mbuo aengx haih nangh daaih. Fai dongh maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh, maiv gunv ninh daic mingh, mv baac taux Yesu daaih nyei ziangh hoc ninh oix zuqc nangh daaih. Nangh daaih se mingh bun Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac sienx Yesu nyei mienh nangh daaih se bun Tin-Hungh dingc zuiz, mv baac weic Tin-Hungh nyei en, Yesu tengx ndaam mbuo nyei zuiz liuz, mbuo se zuqc dingc zuiz mv baac mv zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc, weic zuqc Yesu tengx ndaam nzengc, saaux nzengc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo zungv faaux tin-dorngh duqv caux Tin-Hungh yiem. Mv baac daic mingh nyei mienh dongh mv sienx Yesu nangh daaih zuqc dingc zuiz, mv maaih Yesu nyei nziaamv tengx ninh mbuo nzaaux ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo maiv goiv hnyouv sienx Yesu, ninh mbuo mv duqv Singx Lingh nyei nziaamv nzaaux ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo oix zuqc zipv ninh mbuo zoux nyei zuiz. Weic naaiv ninh mbuo se oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yesu benx dauh dauh dongh daic mingh nangh daaih. Yiem 15 zaang da'faam mingh taux da'hmz gorngv hnangv nor, Yie ganh zipv daaih, yie zunh mbuox meih mbuo aqv. Gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo sai-diex funx gorngv longc jienv jiex nyei kuv fienx, longc jienv jiex nyei yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix nyungc gauh longc jienv jiex se dongh naaiv, se Yesu Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Meih ni haiz longc jienv nyei bun taux meih fai? Meih ni meih funx gorngv Yesu daic weic meih nyei zuiz naaiv longc jienv haic bun taux meih fai? Fai meih maiv guen maiv goux? Fai meih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, fai meih muangx haiz kuv fienx hiuv duqv Yesu daic weic meih nyei zuiz mv baac meih cangx gaengh oix goiv hnyouv sienx Yesu fai? Se gorngv hnangv naaic, taux setv mueiz Yesu daaih nyei hnoi, meih nangh daaih zuqc Tin-Hungh dingc meih nyei zuiz, maiv maaih waac jaiv sin, maiv maaih waac gorngv, weic zuqc meih hiuv liuz meih ganh maiv goiv hnyouv sienx Yesu. Mbuo mouz laanh mienh daic mingh oix zuqc nangh daaih. Naaiv se Ging-Sou njaaux nyei waac. Naaiv se Baulo sai-diex njaaux sienx Yesu nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh nyei ziangh hoc. Gauh longc jienv jiex se Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Weic naaiv dongh mbuo maaih jienv ziangh maengc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, maiv gaengh daic nyei ziangh hoc naaiv, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix zuqc guangc nzengc mbuo nyei zuiz bun Yesu nzaaux nzengc meih nyei zuiz. Taux setv mueiz mbuo daic mingh aengx nangh daaih nyei ziangh hoc wuov, mbuo ziouc mv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo ndortv deic nyuoqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem da'feix yiemc gorngv yaac hnangv Ging-Sou gorngv, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Naaiv se zien leiz. Yesu weic mbuo nyei zuiz daic, naaiv se longc jienv zuqc biopv jienv buo hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Weic naaiv cingx daaih benx dauh dauh dongh daic mingh nangh daaih nyei mienh, weic bun mbuo mouz laanh mienh dongh sienx Yesu aengx caux ninh nangh daaih ziangh jienv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Naaiv se zien leiz. Naaiv se yietc liuz maiv goiv yienc, bun cing gorngv mbuo mouz laanh mienh daic mingh oix zuqc nangh daaih, liuz zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv cingx daaih mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Mbuo qiemx zuqc goiv hnyouv, qiemx zuqc Tin-Hungh tengx nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz ndaangc mbuo daic nyei ziangh hoc. Da'nyeic longc jienv weic haaix diuc daic mingh aengx nangh daaih longc jienv? Se gorngv mbuo nzuonx mingh mangc 15 zaang 14 yiemc oc. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh, yie mbuo zunh nyei kuv fienx maiv maaih gorn, meih mbuo sienx yaac maiv lamh longc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh bun zunh nyei kuv fienx maaih gorn-ndoqv. Se gorngv Yesu maiv nangh daaih fai maiv maaih nangh daaih nyei jauv nor, mbuo nyei kuv fienx fai Yesu nyei jauv naaic maiv maaih gorn-ndoqv. Kuv fienx maiv maaih gorn-baengx, maiv lamh longc, maiv haih tengx meih, maiv haih tengx yie. Yesu daic mingh maiv haih nangh daaih nor, maiv haih tengx meih, yaac maiv haih tengx yie. Weic zuqc Yesu daic liuz biopv jienv buo hnoi nangh daaih, cingx daaih haih tengx duqv yie, cingx daaih haih tengx duqv meih, cingx daaih haih hingh jiex Saadaan, hingh jiex zuiz, hingh jiex daic nyei qaqv, benx Tin-Hungh dongh maaih hatc maaz gunv nzengc naaiv lungh ndiev. Weic naaiv, naaiv kuv fienx naaiv se maaih gorn-ndoqv, se maaih gorn-baengx haih tengx duqv meih, tengx duqv yie. Liuz Ging-Sou yaac gorngv Giduc maiv nangh daaih nor, mbuo sienx hnangv nor maiv lamh longc. Meih nyei sienx fim maiv lamh longc, maiv maaih jaax-zinh, maiv haih tengx duqv haaix nyungc, sienx maaih haaix nyungc eix leiz? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi Yesu nangh daaih, Yesu ziangh jienv, cingx daaih bun mbuo sienx Yesu nyei jauv maaih lamh longc, cingx daaih bun mbuo sienx Yesu nyei jauv maaih gorn-ndoqv, haih goiv yienc mienh nyei maengc, haih tiuv mienh nyei maengc, waaic nyei mienh, orqv nyei mienh haih benx mienh longx mienh. Dongh maiv maaih hnamv nyei mienh, zuqc Saadaan hoic, zuqc mienv hoic nyei mienh, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, duqv bungx nqoi, duqv maaih ziangh maengc, duqv maaih zien leiz, maaih zien Tin-Hungh nyei baengh orn. Naaiv se kuv fienx nyei gorn-ndoqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei hatc maaz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem 17 yiemc gorngv hnangv nor, se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei se maiv lamh longc, meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx corc maaih zuiz. Sienx nyei mienh corc maaih jienv zuiz. Se gorngv Tin-Hungh maiv bun Yesu nangh daaih, bun cing mbuo sienx nyei jauv maiv haih tengx haaix nyungc meih. Weic naaiv Yesu daic mingh buo hnoi nangh daaih, bun cing Yesu guangc nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv maaih zuiz. Taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi, mbuo mouz laanh mienh duqv faaux tin-dorngh caux ninh yiem, weic zuqc mbuo cing-nzengc. Mv zeiz mbuo ganh zoux, mv baac weic Yesu cing-nzengc. Yesu nyei nziaamv beu goux jienv mbuo, nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, cingx daaih haih caux Tin-Hungh yiem, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Mv baac se gorngv mbuo sienx nyei jauv, fai se gorngv Yesu daic mingh mv nangh daaih, mv maaih qaqv, maiv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz nor, mbuo sienx mv baac mbuo corc maaih jienv zuiz. Taux mbuo daic mingh aengx nangh daaih, se gorngv mbuo maaih jienv zuiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh se cing-nzengc. Mbuo zuiz-mienh maaih jienv zuiz maiv haih caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh, weic zuqc tin-dorngh se cing-nzengc nyei dorngx. Weic naaiv mbuo corc maaih zuiz nor, mbuo se oix zuqc hnangv nor mingh yiem deic nyuoqc, weic zuqc yiem deic nyuoqc se zuiz buangv nzengc yiem naaic. Maaih zuiz nyei mienh oix zuqc mingh yiem maaih zuiz nyei dorngx. Weic naaiv mbuo sienx maaih hnyouv eix leiz, mbuo sienx maaih lamh longc hnangv nor, Tin-Hungh cingx daaih bun Yesu nangh daaih. Weic naaiv bun cing gorngv Ziouv nyei kuv fienx ih hnoi maaih gorn-ndoqv, weic zuqc mbuo sienx liuz za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx liuz za'gengh duqv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx liuz mbuo za'gengh benx cing-nzengc nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Taux Yesu aengx daaih fai taux mbuo nangh daaih nyei ziangh hoc mingh buangh Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh funx mbuo benx cing-nzengc weic zuqc Yesu nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Liuz Tin-Hungh zipv mbuo mingh caux Tin-Hungh yiem dongh cing-nzengc jiex nyei dorngx, dongh yiem tin-dorngh caux Tin-Hungh, dongh cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei en. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih haiz Ziouv nyei kuv fienx, meih oix biaux ndutv meih nyei zuiz fai? Meih oix benx cing-nzengc nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien? Meih oix benx cing-nzengc nyei mienh dongh meih nangh daaih nyei ziangh hoc liuz Tin-Hungh zipv meih faaux tin-dorngh caux ninh yiem fai? Hnangv naaic oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, oix zuqc goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu. Se gorngv meih maiv gaengh goiv hnyouv, meih oix zuqc goiv hnyouv ih muonz, oix zuqc goiv hnyouv ih hnoi. Mv baac se gorngv meih muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, meih caux hnyouv ngaengc maiv kangv goiv hnyouv, se sueih meih. Taux setv mueiz meih oix zuqc ndaam-dorng meih dingc hnyouv nyei jauv, weic zuqc mbuo maaih zuiz yiem naaiv baamh gen, maiv haaix dauh tengx meih nzaaux. Yie maiv haih tengx guangc meih nyei zuiz, meih yaac maiv haih tengx guangc yie nyei zuiz. Mbuo nyei zuiz baamh gen lungh ndiev mouz laanh mienh maaih zuiz, cingx daaih mbuo qiemx zuqc Yesu nduqc dauh ganh tengx guangc mbuo nyei zuiz hnangv. Weic naaiv haaix dauh cing-nzengc dongh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien se zuqc caux Tin-Hungh yiem. Mv baac se gorngv maaih zuiz, se taux oix zuqc dingc zuiz yiem deic nyuoqc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, cingx daaih daic mingh aengx nangh daaih benx longc jienv haic. Yesu fai Tin-Hungh bun Yesu nangh daaih weic bun mbuo zunh nyei kuv fienx, mbuo sienx nyei jauv maaih gorn-ndoqv, maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Ko^lin^to 15 zaang 1 taux 3 gorngv hnangv nor, kuv fienx naaiv ninh nzipc daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Kuv fienx se hnyouv. Kuv fienx se gorngv taux Yesu cuotv seix naaiv baamh gen, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, zuqc biopv jienv buo hnoi aengx nangh daaih faaux tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem. Nqa'haav Yesu aengx daaih dingc mbuo mienh nyei zuiz. Weic naaiv haaix dauh sienx bun Yesu bieqc daaih nzaaux nzengc ninh nyei zuiz, guangc ninh nyei zuiz, Ging-Sou gorngv kuv fienx bun mbuo duqv njoux se dongh naaiv. Meih sienx kaux Ziouv Yesu, zipv Yesu benx meih Njoux Ziouv, sienx Yesu daic mingh aengx nangh, Yesu nangh daaih, bun meih daic mingh aengx haih nangh daaih duqv caux Tin-Hungh yiem. Weic naaiv taux setv mueiz bun meih duqv yietc liuz nyei maengc ziangh jienv caux Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni sienx nyei fai? Kuv fienx nyei gorn-ndoqv dongh Yesu daic weic meih zuiz. Tov Tin-Hungh tengx mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang fai mienh muoz-doic, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung duqv muangx haiz ih hnoi nyei zien leiz. Tov Singx Lingh zoux gong yiem meih hnyouv orqc, bun meih haih hnamv duqv tong, bun meih hiuv duqv gorngv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo cuotv liuz Yesu. Weic haaix diuc daic mingh aengx nangh daaih maaih jaax-zinh maaih eix leiz? Da'faam norm hoc-dauh fai da'faam setv mueiz gorngv, daic mingh aengx nangh daaih bun sienx nyei mienh maaih lamh hnamv. Yiem 18 yiemc gorngv sienx Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix zungv zuqc mietc nzengc. Se gorngv Yesu maiv nangh daaih, mbuo oix zuqc mietc fih hnangv. Weic naaiv Yesu daic liuz nangh daaih, cingx daaih bun mbuo daic mingh nyei mienh maiv zuqc mietc. Meih caux yie daic mingh maiv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc weic zuqc Yesu daic mingh nangh daaih. Yesu mv zuqc mietc. Yesu nangh daaih caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mbuo fih hnangv nyei dongh sienx nyei mienh caux ninh aengx nangh daaih maiv zuqc mietc. Naaiv se Ging-Sou nyei waac, naaiv se zien leiz. Meih nanv jienv, yie nanv jienv, sienx jienv, ei jienv naaiv zoux, cingx daaih taux maaih lamh hnamv nyei dorngx. Yiem 21 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, baamh mienh hnangv haaix nor laaix yietc dauh mienh zuqc daic, baamh mienh yaac hnangv wuov nor laaix yietc dauh mienh duqv nangh daaih. Maaih mienh hnangv haaix nor juangc Aa^ndam daic, mienh yaac hnangv wuov nor caux Giduc juangc maengc oix duqv nangh daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zien haic nyei. Baulo sai-diex beiv hnangv naaiv, weic Aa^ndam mbuo se benx zuiz-mienh zuqc dingc zuiz. Mv baac weic Yesu daic mingh aengx nangh daaih, bun mbuo aengx ziangh jienv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv Yesu daic mingh aengx nangh daaih, bun mbuo daic mingh taux setv mueiz mbuo aengx haih nangh daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo aengx hnangv nor longc jienv jiex yiem 26 gorngv, weic naaiv Yesu hingh jiex daic nyei jauv mi'aqv. Naaiv norm win-wangv mouz laanh mienh maiv haih hingh jiex. Naaiv baamh gen lungh ndiev maaih haaix dauh haih hingh jiex daic nyei jauv? Maiv maaih. Dauh dauh mienh oix zuqc daic yiem naaiv baamh gen. Mv baac mbuo haih hingh jiex se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Maiv gunv daic yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo aengx oix nangh daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Weic naaiv daic maiv haih gunv Ziouv Yesu, daic yaac maiv gunv sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo leih naaiv baamh gen dangh baav, mv baac taux Yesu daaih mbuo duqv yietc liuz ziangh jienv. Yiem 29 yiemc gorngv, se gorngv mienh daic mingh maiv haih nangh daaih, mienh jiex wuom nyei leiz weic div daic mingh nyei mienh maaih haaix nyungc eix leiz? Jiex wuom nyei leiz maaih gorn-ndoqv maaih gorn-baengx fih hnangv nuqv jienv taux mbuo daic, loz-maengc daic mingh aengx cuotv wuom daaih benx siang-ziangh maengc. Yie maaih ninh nyei eix leiz, maaih ninh nyei gorn-baengx. Weic naaiv Ging-Sou nyei waac cingx daaih nengx jienv jaax, cingx daaih porv mengh yietc yiemc porv yietc norm dorngx, bun mbuo mengh baeqc buatc benx yietc norm domh fangx dongh bun cing hiuv duqv dingc daic mingh aengx hnangv haaix nor nangh daaih, weic zuqc Yesu benx nyungc zeiv zen da'yietv dauh dauh mienh. Liuz bun mbuo mouz laanh mienh dongh sienx kaux ninh, gan ninh, fu-sux ninh fai muangx ninh, zipv ninh benx Njoux Ziouv, nyiemc ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz nyei mienh, taux mbuo daic liuz mbuo aengx hnangv Yesu nor aengx oix nangh daaih. Naaiv se gorn-ndoqv, naaiv se kuv fienx, naaiv se zien leiz, bun mbuo sienx nyei jauv maaih gorn-baengx, bun mbuo sienx nyei jauv za'gengh tengx duqv mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo sienx nyei jauv za'gengh tengx duqv mbuo taux Yesu dingc zuiz nyei ziangh hoc mbuo mv zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc, bun mbuo sienx nyei jauv fai bun mbuo gan ninh nyei mienh, bun mbuo maaih lamh hnamv gorngv mbuo aengx haih nangh daaih, bun mbuo maaih lamh hnamv gorngv mbuo aengx hingh jiex zuiz, hingh jiex daic, hingh jiex Saadaan. Liuz bun mbuo zoux nyei jauv maiv gunv tengx jiex wuom nyei leiz fai njaaux nyei jauv, fu-sux Tin-Hungh nyei jauv maaih gorn-baengx, maaih lamh hnamv yiem mbuo zoux nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv maaih haaix nyungc njaaux nyei jauv dongh haih tengx ceix mienh nyei maengc fai ceix mienh leih ndutv zuiz, ceix mienh benx cing-nzengc nyei mienh. Maiv maaih nyungc za'eix tengx duqv cuotv liuz kuv fienx, cuotv liuz Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Ging-Sou nyei waac gorngv duqv mengh zien haic nyei. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv muonc aengx mingh doqc orqc, yiem Ko^lin^to 15 zaang yietc zungv duqv gorngv muonc daic mingh aengx hnangv haaix nor nangh daaih, liuz daic mingh mbuo duqv nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, mv baac yie oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv maaih haaix deix fai maaih haaix yiemc Ging-Sou Tin-Hungh mbuox meih fai donv zuqc meih nyei hnyouv ih hnoi, tov meih caux Tin-Hungh gorngv waac. Yie oix caux dongh mv gaengh sienx nyei mienh muoz-doic gorngv waac. Se gorngv ih hnoi meih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, meih corc maiv gaengh sienx Yesu nor, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie oix mbuox meih gorngv, Yesu hnamv haic meih. Yesu oix meih caux ninh yietc liuz yiem, yiem guaix tin-dorngh, cing-nzengc nyei dorngx, kuh yiem nyei dorngx, maaih orn-lorqc baengh orn nyei dorngx. Mv baac mbuo maiv haih yiem naaic duqv se gorngv mbuo maaiz jienv zuiz. Mbuo maiv haih yiem naaic duqv se gorngv mbuo maiv gaengh sienx Yesu. Se gorngv mbuo maaih zuiz yiem naaiv baamh gen, taux Yesu dingc zuiz nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc mingh yiem dongh zuiz yiem nyei dorngx fai maaih zuiz nyei dorngx. Maiv gunv mbuo oix yiem dongh cing-nzengc nyei dorngx, dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx, mv baac maiv haih yiem duqv. Weic naaiv cingx daaih oix kuinx meih gorngv, mbuo haih mingh yiem naaic se dongh mbuo maaih ziangh maengc nyei ziangh hoc, oix zuqc goiv hnyouv, oix zuqc sienx Yesu, oix zuqc bun Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, hnoi jiex hnoi nyei zuiz, yiem domh mienh zoux daaih nyei jauv nyei zuiz, fai mbuo cuotv seix daaih yiem zuiz nyei nziaamv-fei naaiv, fai mbuo ganh zoux nyei zuiz yietc zungv yiem naaiv baamh gen, oix zuqc kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc, beu goux jienv mbuo, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Taux setv mueiz mbuo nangh daaih Yesu dingc mbuo nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu zipv mbuo nzuonx taux Tin-Hungh yietc liuz yiem, weic zuqc yiem guaix tin-dorngh se cing-nzengc nyei dorngx. Mbuo yaac duqv nzaaux nzengc benx cing-nzengc nyei mienh nor, yiem wuov Tin-Hungh yaac zipv mbuo nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Maaih nyei fai haaix dauh oix daux gaux nyiemc zuiz fai goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh sienx Yesu nor, meih ganh yiem hnyouv daux gaux orqc. Liuz nor yie oix daux gaux weic meih. Fai maaih haaix dauh dongh sienx liuz Yesu mv baac haiz haaix jangx leih go Tin-Hungh, zoux dorngc zuiz leih go Tin-Hungh, maaih zuiz camv fai maiv kamv muangx Tin-Hungh, ih hnoi oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix goiv hnyouv tov Ziouv nzaaux nzengc zuiz yaac duqv nyei. Nor mbuo ganh daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei maengc orqc, weic zuqc mbuo taux maaih hnoi mbuo mouz laanh mienh oix zuqc nangh daaih, daic mingh aengx nangh daaih buangh Tin-Hungh orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh za'gengh maaih hnoi oix zuqc nangh daaih. Yiem wuov norm ziangh hoc se Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, se gorngv haaix dauh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh nyei zuiz duqv nzaaux nzengc, kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc nyei zuiz nor, taux wuov norm ziangh hoc yie mbuo za'gengh duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mv baac se gorngv ih hnoi yie mbuo mv duqv goiv hnyouv nzuonx lorz meih, yiem naaiv baamh gen ziangh jienv nyei ziangh hoc, hnyouv ngaengc leih go Tin-Hungh zoux zuiz, taux yie mbuo daic mingh aengx nangh daaih, yie mbuo nyei zuiz se maiv maaih haaix dauh tengx duqv nzaaux. Maaih jienv zuiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv haih caux Ziouv yiem. Tin-Hungh ziouc dingc yie mbuo nyei zuiz, oix zuqc mingh caux Saadaan, mienv nyei hungh, oix zuqc mingh yiem deic nyuoqc weic zuqc yiem naaic se maaih zuiz nyei dorngx. Zuiz-mienh se zuqc yiem zuiz nyei dorngx, maiv haih yiem cing-nzengc nyei dorngx, dongh benx tin-dorngh, dongh Ziouv Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx ih hnoi se gorngv haaix dauh za'gengh yiem hnyouv goiv hnyouv nzuonx lorz meih, Ziouv aac, meih hiuv duqv ninh nyei hnyouv, meih hiuv duqv ninh nyei ziangh maengc. Maiv gunv ninh yiem biauv, yiem ndeic, fai ninh yiem haaix, ih hnoi Ziouv aac, muangx haiz ninh daux gaux nyei waac. Tov Ziouv nzaaux nzengc ninh nyei zuiz, guangc nqoi ninh nyei zuiz, ken ninh nzuonx lorz Tin-Hungh, bungx nqoi ninh, bun ninh leih go Saadaan, mienv nyei hungh, tengx ninh duqv benx cing-nzengc nyei mienh, tengx ninh benx zoix yungh daaih. Ziouv aac, tov Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yie mbuo baamh gen liuz naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc, maaih ziex nzunc yie mbuo haih leih go zoux dorngc Tin-Hungh. Tov Ziouv nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv, nzaaux nzengc mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo haih benx cing-nzengc nyei mienh taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc duqv caux meih yietc liuz yiem, fai taux yie mbuo daic mingh aengx nangh daaih, yie mbuo haih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien dongh cing-nzengc nyei Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Ziouv aac, tov meih ceix fuqv yie mbuo nyei ziangh maengc baamh gen lungh ndiev yietc zungv mienh muoz-doic, bun yiem naaiv baamh gen maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, weic zuqc kaux bangc kuv fienx, dongh Yesu daic mingh aengx nangh daaih nyei kuv fienx. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh hnamv yie mbuo oc. Yie mbuo hnangv naaiv laengz zingh Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang oc, yietc zungv mienh muoz-doic, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh caux meih mbuo yiem, ceix fuqv meih mbuo yiem naaiv norm leiz-baaix oc. Baengh orn nyei oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.